Olá pessoal, tudu dretu? Mo ki stadu go? Tudu na paz? Bom pessoal, nu kre djunta útil ku agradável e sim, ki é traze un múzika ki ten un tema ki mi N kre fala del tanbe, bu sa intende? Nton nu ben riaji a un múzika ki é fokadu na kuzas di imigrason i tal, di vida di kabuverdianu la fora, prinsipalmenti nes kazu li falandu di Europa, ma e ta sirvi pa jeral, sertu? Nton nu ten kel múzika li di Norberto Moreira djuntu ku Rony Monteiro ki múzika txoma Ilusão di Imigrason, ok? Nton nu ben odja li nu ta tra nos opinion. Basta bisi bazofu man, eita, ei monangue! Sangue no Unha mai Disco. Pessoal, em primeiro lugar nu ten ki da granda props pa jovens di TikTok ki ka ta fladu, ka ta tokadu na kel asuntu li, ma jovens di TikTok fazi funaná entra na kamada joven ku dodu ku tudu i batuku tanbe. Granda props pa jovens di TikTok. N ka sabe kal go, ma so N sabe ma la di tras N kumesa ta oia un joven ta fazi, otu joven ta fazi, kantu ki munti algen kumesa ta fazi, paus! Você entende? Nton, nu ben odja-l gósi li, nu ba ta sigi kes, kel minina li dja trabadja ku Edgar tanbê na kuza di dansa tanbê, nu bai. Ai! Yow rapaz, antis di nu bai pa pa kes kuza ki N kre fala del, yow, kel-li é ki bar, yow, kel bar li é diferenti, han? E ten un un design tipo avion, kada kenha ta xinta na se banku ke mon avion propi, super top, ma e ta parse e di klasi ezekutivu, di klasi di cop light. Nu bai go. Norberto pui foto di se mai. Granda pessoa n sevi na ses casa n curti. Djakas! Los bazofos! Nu bai! Desdi pikinoti senpri N obi ta fladu ma imigrason é soluson. Ben pa Europa trabadja pa kaza karu, leba dinheru pa fazi vida. Yow, desdi pikinoti nos tudu nu obi ta fladu ma imigrason ki é soluson. Na munti parti di mundu ta fladu skola é soluson, edukason é a xavi ki abri todas as portas. Na Kabu Verdi, pa más ki tinha kes frazis fofu la, tudu algen sabeba ma imigrason foi soluson di munti kabuverdianu i é soluson di várius otus. I na nos dinheru ta sta skritu, si kabadu ka ta biradu, ki dja N fla antis ma N ta intendeba, si bu ka viaja bu ka ta bira algen. Má só ki é na Sanpadjudu di Brava ki é, si bu ka bai bu ka ta volta. Má Na na traduson di Badiou fika mutu faze mutu más sentidu pa mi. Nu bai gó. Kel-la ki nha mai pô na skóla Ami dja N studa ti ki dja N sta forma N larga tudu pa mi vive na Europa Ma kantu N txiga, kuza dja muda Li ka. Yow, un pausa antis de kontinua li. Sin, Gaju é formadu, han? Várius otrus enfermerus ki studa ku tudu vontadi, ku tudu amor, ku tudu dizeju di ses alma pa trabadja na ária. Kuzas ka é si. Studa 4 anu li, ten diploma, ka da sertu li pamodi ya, li é padrinhajen, é porra toda, Li, ka da sertu, bu ta bai na ospital. Men, N konxe infermeru ki tevi 5 mes sen pagadu, men. Studa 4 anu o kanta anu ki es ta studa la, nu imajina ma é 4 anu, ben trabadja ka ta pagadu, pega se dinheru, stika pa stranjeru pa ba obra, pa faze kualker otu trabadju. Broda, bu sabe kuzê bu ta fazeba? Bu ta panha bu dinheru ki bu sta paga skola, bu ta viaja pa stranjeru dun bes. Abo se po studa atoa, bai dun bes. Infelizmenti ten pesoas ki ta fla, Man, si N konsigi na kel kuza li, N ta fika li i nha vida ta muda. Aham, ok, txeka li, el é más un ki konta kel stória li. É tristi Kabu Verdi, yo. Kantu N txiga, kuza dja muda. Li ka ten família, nen vizinhu, nen amigu. Ma relason go ki ka sa da. Luta individual ki ka sa des. Nton ten txeu motivu di kexa. Yo, li sin, li ka ten família, ka ten amigu. Pamodi? El mê ta fla, izisti un luta individual, tudu algen sa kóre pa firma se bazi la. I, broda, xa-m konta nhos un stória báziku. Tevi un rapazinhu, é a Purtugal, i ses amigus, Yo, bu ten pa nos kaza kel-li, kel-la, nu ta da-u mural ti ki bu konsigi stabelese. E txiga, rapás kumesa ta pidi mezada. I rapás kumesa ta aumenta kel mezada ki broda tinha ki da-l, ki é un algen ki ka ta trabadja, ki ka sta na ária inda, el e kaba di txiga. Rapás ta pidi mezada, ta aumenta kel mezada la di riba. Nton, kabuverdianus tanbe ta Mérka, si kre na kaza bu mai ku bai. Prósimu mês bu ka ta paga renda, ta bota-u la pa rua. Nton, dja-u sai, luta é individual, kada kenha será se spirienti. Yow, li sin, e ta fla imigrason, oh imigrason, oji bo é so iluzon. Bon, imigrandu, fokandu, ka ta spera ma bu ta bai ma dinheru ta txiga ta parse-u na bolsu, pamodi bu sa afronta primerus tempus. A non ser ki bu tene un grandi amigu ki da-u spidenti na algun kuza, ma kel trabadju bu ta afronta na kel trabadju anyways. Ago, bu ta get money, bu ta bu ta ganha dinheru, sertu? Sin, ma kes primerus tempus ta ba ser ton tafu, ton tafu, I bo bu ten ki gera ku bu kabesa pa ka volta pa bu país ku un sentimentu di derota. Você entende? Nton, imigrason e ten kel iluzon di bu parse ma ah, so N bai tudu ia da sertu. Nau! Ka sa da sertu pa es ki nanse i kria la na munti bes, bu ta atxa ma so pamodi bo bu tene pensamentu puzitivu ma sa da sertu. Yow, si pensamentu puzitivu éra algu krusial pa vida di algen, tudu ta ki ta pensá puzitivu na ba furta i ma ta dá sértu se roubu. Ma, ma ta dá sértu se roubu. Tudu pulísia ta pensá puzitivu ma e ta konsigi pegá kel tagi, ta dá sértu se séna. Afinal, Si tudu nos pensa puzitivu nada ka ta kontise. Pensamentu puzitivu ka sen muda nada li. Bai la ku un pensamentu realista. Odja, N sa bai dispostu a susti kualker bronka, a trabadja ku dor ku tudu, a ben pa nha tera ku dor ku tudu, ba invisti na nha tera. Bai asi. Ko bai ku iluzon. I ko bai ta fla, Mo, ja ja N ta ben mo mos la. Bai bu ben di bo, ben di bo. Nu bai. Ami dja N sta li dja, mo ki N ta faze, avion ka ta da buleia. Hee, monange! Rony, toma-l! Bars! Mamari fala! Yow, é verdadi pessoal, é verdadi, avion ka ta da buleia, abo ten ki trabadja pa volta. Bu ten ki da bu spirienti i é kel-la ki motiva munti algen. I pur akazu a el ten un vida top la na Europa, bu sa intende? Top, muitu ben rapaz. Luta ku forsa, so Deus ke pa djuda. So la. Ami badja wega kumigu. Roberto Moreira, e mori. Nu ta bai nu ta fika. Labanta tudu dia di madrugada. Ke pa N kóre tras di nha futuru Konta pa N paga, ka ta dexa-m Xintadu tanbê, ka ta da nada. Ka ten txuba nen veron nen invernu Pamó patron xatu ka ta dese Si papel ta bai ti na feriadu Ma kel saláriu ka ta da nada Obi. Yow, nton, e ta mostra kes bronkas di luta diáriu. Dja sai ma kila sa ten. I e ta fla dipos, Man, labanta di madrugada já é konplikadu, infrenta tudu tipu di situason klimatiku ki sta, nevi, kalor, txuba, whatever, i ainda bu ta bai trabadja ti na feriadu, ma salariu ki é bon ka ta subi i ainda bu xefi é fastentu. Munti, ten munti algen ki ta txoma alguns xefis acho ki na obra di patu brabu, nu bai. Obrigadu nha mãe, obrigadu nha pai pa tudu kel ki nhos inxina-m pamodi oji sa odja tudu. Oh, imigrason, bu pô na un beku sen saída pamodi. Oh, imigrason, gosi dja N odja m'éra tudu iluson. Oh, imigrason, bu pô Pô na un beku sen saída pamodi. Oh, imigrason Gosi dja N odja m'éra tudu iluzon. Nton pesoal, nhos sa ta odja Norberto ta anda na ruas y Roni xintadu la na paraji? Kel-la é dia-a-dia di kabuverdianus ki sta na Europa. A grandi parti, tudu dia, tudu dia é kel-la. Sta lonji di nha kaza, lonji di nha bersu, lonji nha família. Txeka essa mãe la. Sta lonji di nha kaza, nha bersu k'é nha tudu. Lonji di nha kaza, nha mãe k'é nha grandeza. Sta lonji di nha kaza, nha pai nha portu siguru. Lonji di nha kaza, nos amizadi ka ten presu. Sta lonji di nha kaza, sta lonji di nha kaza. Lonji di nha kaza, sta lonji di nha bersu. Lonji di nha kaza, lonji di nha bersu. I li sin e ta fla di sodadi se mai, pamodi munti bes fidju ta bai, dipos ta buska mai. Nu ten izenplu di Elias Kailan ki sta la oji, e da se spidenti, e faze tudu se esforsu, enfin, sta super top, nu ba ta bai. N tinha tudu N ka daba konta, pamodi, men, Ora ki dja bu kóre tras ki bu tene tudu kuza ki é dinheru i algun kuza asi, mas bu ta xinti ma algu ki sa ta falta ki é família, ki é kel akonxegu, kel konfortu, kel bersu, xinti-l konektadu. Bu sa intende? Kel-la dinheru ka ta pode kunpra. Agó, dinheru ta djuda-l fika sábi gó, super sábi. Super sabi! I é kel-la ki rapás sa ta faze. Roni sa ta konta-m istória, el ku se irmon Telis tanbê. Mon, rapás ten un konekson firmi i tantu pa mai ku pai tanbê. Super top! Nu ba ta bai. Yo, brother di gaita el é bon, yo. N ka sabe, n ka sabe. Ma, ten un sena go. Si kre algen sa ta fla-u ma é iluzon, si bu xinti ne, bu xinti ma bu ten ki bai, bai nton, bai. Ma ko bai iludidu ta atxa ma vida sa txiga sa ba muda. Bai priparadu pa brrr hein. Credo, si mi nsa ta badjaba Música tene 5 minuto 58 na 4 minuto 36 mi djan djan sa desmaiado. Rapaz é brabo, yo. Yo, Funaná é crazy, meu. Nem se bu ka kre, bu ten ki odja pa certo kou. Difeitu bira kualidadi yo Ke é tipu abo lonji tudu kuza kel ki bu meste bo la na stranjeru bronkas keli kela enfin. Del! Ta faze parti di álbum Regresso di Norberto Moreira. Yow, a trabadja brother, a trabadja, nu bai, nu bai. Mas nu bai, nu bai, vida na stranjeru é ka, é ka fásil não. Pessoal, Norberto Moreira lansa álbum e Regresso e Rony Monteiro foi di kes ki da mural e ki ki sta djuntu ku el e Rony kustuma fla-m si, mi ka sta ta realiza sonhu di Norberto não. El sa ta realiza sonhu di mai di Norberto. Kel-la ki é se sonhu, odja se fidju ta kanta di novu, más felís, más vivu, ku más sensason di di vida própi. Nton, ael el sa ta fla, Kel-li é sonhu di se mai ki N sa ta realiza. Es ten un konekson fórti. Kada bês isu ten ki subi mutu más, mutu más, mutu más. I pesoal, vida na stranjeru é ka fásil. N ka sa ta fla-u pa bu ka bai. Si bo bu atxa xansi di bai, bai nha irmon. Bai nha irma. Fokadu pa trabadja, pega rixu na kela. Man, i gosi li sa mas difisil, pur izemplu pa porta di entrada ki é Purtugal, pa bu trabadja bu ten ki ten rizidensia. Ma pa bu ten rizidensia bu ten ki ten kontratu. I la algen pode bende-u garantia di kontratu 1500, 1000 euru. Bu sa intende? Nton modi ki bu ta fika Si bu ka tene kel dinheru, é monti bronka aseita tudu tipu di abuzu. Tudu tipu di abuzu. Bai la fokadu, luta. Ka spera pa ningen, kóre tras, kóre tras. Infelizmenti ten kes algen ki óki bu sta li na téra es ta faze-u promésas ki mundu ka ta kredu. Es ta faze-u promésas i promésas i promésas i óra ki bu bai bu ta fla, E, abo ta lenbra-m nhas prizidentis di kámara ku nhas governantis. Promete ka kunpri. Ya, é kela. Infelizmenti, e nos e sistema em si ka ta djuda pa nu sta li. Men, guvernu a es, si nos guvernu ta importaba ku nos, nos nu staba bué midjor li, ki nu ka mesteba nen saiba. Ma komu nos guvernu é disgovernadu, pesoas sta ta sai pa fora. Ultimamenti li sai mutu mas txeu. E pa nu ben faze konta kantu kauverdianus ki nu ten fora gosi, pamodi sai dimas. Bu ta bai kundutoris di Iasi, Tarrafal, Somada, Órgãos, São Domingos, ben pa li, moku viaja. Rapaz kundutoris di Calheta, Santiago, monti viaja tanbe. Kundutoris di autokaru dentu di sidadi da Praia, viaja. Kundutoris di taxi, viaja. Infermerus, profesoris, pulísias, viaja. I jovens N ka meste nen fla-u. Jovens ki na meiu di kursu atxa xansi di sai, txiga larga tudu kuza bai pa la. I ben pasa féria anu pasadu bazofu han bazofu ta fla midjor kuza ki N fazi infelizmenti foi larga skola. Bu sa intendi gravidadi disu? Tanbe bu ta da ku jovens ki tudu prontu finda liseu Ta txiga ta inskreve na kualker kursinhu ou kualker formason la di stranjeru, ta bai ta kaga na kel kuza, foka na ses vida, da ses spirienti, vivi! Infelizmenti, 2 anu di stranjeru ben trabadjadu ta garantiu kualidadi di vida li na bu país ou la mesmu mas ki 5 anu di kursu. É tristi fla isu, é tristi, ma é verdadi pesoal. É tristi dimás fla isu, má é verdadi. É verdadi, pesoal. Super verdadi. Rony Monteiro, mesmu formandu na enfermajen, ta trabadja na se ária la, e xinti kel nesesidadi di abri se própriu negósiu, Monteiro Electronics, undi ki el kumesa ta faze se sénas, ok. E txiga di konta-m até ma un menbru di guvernu baba la, ki fla, Odja, N ta meste apoiu ku isu. Es fla, No, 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 inprezáriu ka ta meste apoiu, inprezáriu ten ki a faze inpréstimu na banku, paga banku i fika riku. Nton, e, e, e mostra-m kel, kel ladu la tanbe del, e, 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 Kuandu e sai di Kabu Verdi, el e sai pa e a pasa féria e fla, opa, li N ten más oportunidadis, N ten más pidentis, N sa fika li, e tranka tudu kuza, e guarda la Portu i e fika la e da ses pidenti i pesoal. Ami N ta pode tistimunha nhos. Broda di sel, N ka ta fla muda di água pa vinhu, má é muda di un vinhu di txadinha pa un vinhu do Porto, tás a entender? Nton, sin, infelizmenti Kabu Verdi ka ta djuda algen dizenvolve i fika riku li na meius legais. Prinsipalmenti un ser un servidor públiku, un un funsionáriu públiku. Ki é es, ses saláriu ta atraza, tudu kuza ta konplika i rapás es ta didika anus i anus pa studa pa entra nun ária en espesífiku i es ta sai prejudikadu ku isu. Kal ki é lójika? Kal ki é lójika? Imajina kantu dinheru ki e perde ku paga propina, paga renda pa pa mora na praia, alimentason, tudu kuza, paga ma materiais pa dipôs pa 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 kuza ka ta rende di manera ki un algen ta almeja pelo menus. Ya, daí ki guvernu ta djuda-nu intende ma imigrason é super top. Nhos sai, nhos bai, nhos bai, nhos bai, nhos bai, nhos bai, nhos bai. Infelizmenti é kel-li. Un grandi abrasu própis la pa Rony Monteiro, pa Norberto Moreira y pa nhos grandi trabadju. Un grandi abrasu, obrigadu pa nhos sta li y Rony, inda N ta kunpra-u xis di kes kuzas ki bu tene guardadu la Portu pamodi nha studu ten ki fika gazofu, man! Un grandi abrasu.